Haina hai joto no khulumai yapharo miyawo Facebook live ni bisinti ang joto chini somaspati Hodarokra je chieftains tongnai rokno ang request khaimani network problem mani bagwi haina hai ang tini teiwaisa clarification khainani bagwi tini ni roni bwskango haina hai phaipika Puila khulumai yapharo chini haste ni joto lukurokno chini bubagra ni netrite je prosang power of hayo aproni simino chini bubagra chini community based development khainani bagwi tei chini community no strong tei united khainani bagwi Yakhwrai Puila sung step na kha chini somas rokni bagwi sung no CEM ni amolo chini somaspati rok chini Hodarokra rok nini tamasnai rai tongnai rok nini kasko tongnai rok boroni kuno important rojaya ajorao village committee ni member rok chairman rok sipo rok o jorao hangke important mako pheba chini bubagra phaimani yagolo chini bubagra wanchokha je chini community ni head rok no important rok hangke chini jati chini dopha ni sonman barenai hinoi poilao chini somaspati rok chini chieftains rok no sonman ronani bagwi honorarium rowani starting khaika TTADC প্রশাসন ni bwkhaktwi borono monthly 5000 khlaiwi rojaka tabok bu rojagwi tongkho boni yagolo ADC headquarter ro main chini TTADC khomlung jagao no jate oro jaga chini community ni joto no office boroni community hall boroni structure je samung tangnani bagwi society no dopha no bwskang agorona ni bagwi je samung tangmani bagwi kaisa boroni community ni kaisa office rok tangmanai jat hai hinai TTADC headquarter khumlungo joto community non jaga pakha nge hai khene chini somas no chini bubagra important roi bwskango agorona ni bagwi community based development khaina ni bagwi Yakhwrai tabo chini bubagra chungno dagi kha chini TTADC no dagi kha jate community wise community based development project khaima na tei hani bangoi chini bubagra dagi kha je borokno khainani nangnai hinai o khainani bagoi no ang joto haste ni chini somaspati rok je joto chini community Tiprasa ni bisingo je community tongnai ni head rok no chieftains rok no ang media ni bisingtwi koboknai ni musugo je nironi community ni development ni bagwi rongina ni community hall mau nini kaisa hodani office ngui man society ni head office ngui man oma hajak project khaine ni musuk tong khainke chini TTADC headquarter ro proposal submit khaine ni thung within 15 June ni bisingo boni yagolo chung bono estimate khairamnai estimate khairobai busu fan nang omoni hisabai chung joto community no no samang khaina ni bagwi saktharnai chini bubagra omono message ronani nayo je chini somas chini dopha agognani hinke je janja community no bwskang agorunani namo aro shiksha khetro phane development ngui man bani ni tabok je tamsinai chini Tiprasa rok drag bai Dhalai tongmani boni against samung khainani bagwi organization ni kaisa institution ngui man pheba chini somas poti ba chieftain boroni bising tuino omo recommendation ma phainai je sector wise ya kami luku bahaikia community chief ni bising tuino omo proposal phaikha hanke community ni development ni bagwi TTADC hafang jeng Yakhwrai bono message ronani bagwi no ang nironi bwskango ma phaikha hani bangoi haini hai nirono joto no khulumai yapharo ani ko orono mathaka khulumka